Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānañca paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasamphassa viharati dukkhāpaṭipadaṃ gandhabbhiññaṃ dukkhāpaṭipadaṃ jivhābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ gandhabbhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ jivhābhiññaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasamphassa viharati dukkhāpaṭipadaṃ gandhabbhiññaṃ dukkhāpaṭipadaṃ jivhābhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ gandhabbhiññaṃ sukhāpaṭipadaṃ jivhābhiññaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivicceva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasamphassa viharati dukkhāpaṭipadaṃ gandhabbhiññaṃ suññataṃ dukkhāpaṭipadaṃ jivhābhiññaṃ suññataṃ dukkhā Paṭipadaṃ khippābhiññaṃ suññataṃ tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ suññataṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ suññataṃ dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ suññataṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ suññataṃ tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivijjeva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ sukhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ appaṇihitaṃ dukkhāpaṭipadaṃ khippābhiññaṃ appaṇihitaṃ tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vivijjeva kāmehi paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhāpaṭipadaṃ dandhābhiññaṃ chandādhipateyyaṃ micchādhipateyyaṃ imāsā Paṭipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā dukkhapaṭipadaṃ khippamhiyyaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā sukhapaṭipadaṃ khandhābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye lokuttaraṃ jhānaṃ bhāveti niyyānikaṃ apacayagāmiṃ diṭṭhigatānaṃ pahānāya paṭhamāya bhūmiyā pattiyā vitakkavicārānaṃ vūpasamā dutiyaṃ jhānaṃ tatiyaṃ jhānaṃ catutthaṃ jhānaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ pañcamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhapaṭipadaṃ chandābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā dukkhapaṭipadaṃ khandhābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā dukkhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā adukkhamasukhapaṭipadaṃ chandābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā adukkhamasukhapaṭipadaṃ khippābhiññaṃ chandādhipatteyyā vīriyādhipatteyyā cittādhipatteyyā vīmaṃsādhipatteyyā tasmiṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti. Ime dhammā kusalā.